Ia nambegipa chol aro somoiko man·anina skanggipa Isol Jehovako mitelna gita kusi ong·a. Isolni ka·saani giminsa an·ching mande sakantian da·alona kingking janggi tangna gita chol aro somoiko man·enga. Chong·motan mijatamni gisepo an·ching nikronggijako an·ching nikna gita man·a. Uni gimin, ripengrang, mijatamni gisepo jajong aro aski nangdimname donganiko an·ching nikna gita man·a. Iarangara maini a·sel ong·engachim ia chinrangara. Uni gimin an·ching ia video an·ching skie ra·angna. Beben an·ching social media-rango ia jajong aro askini nangdimnamgipa photo-rang bilongen viral ong·enga. Aro an·ching YouTube-rangoba nikna gita man·engjok. Beben angaba mijatamni gisepo mi cha·eming pikan ia jajong aro askini nangdimname donganiko nikaha. Nikaming pikan anga video shoot ka·emina ia angni YouTube channel-o anga upload ka·ataha. Ian angan skanggipa changna A·chikrangonide ia video-ko angni YouTube channel-o anga upload ka·achengaha. Uni gimin, an·ching ia somoio ia chinrangara maini gimin ong·engachim an·ching ia Isolni kattarangoniko an·ching nieming on·titi an·ching skie ra·angna. Ia somoio anga mijatamni gisepo an·ching nikronggijanirangko nikaha. Ia Isolni kattarangoniko anga na·simangna poraitna gita nangnikenga. Jekon Isolni kattarango an·chingna parakachim. Ia somoio anga poraitna. Lukni sea nama katta odhai 21, pod 25-oni jeona matchotaona anga poraitgen. Ia somoio na·simang angni poraitengon name nachilsonge na·simang knae ra·rikpachina na·simang sakantikon mol·molatenga. Ian an·chingni janggi tanganio an·ching mande sakantini knae ra·na nangchongmotgipa ia Isolni kattarang ong·a. Uni gimin anga poraitna. Lukni sea nama katta odhai 21, pod 25-oni jeona matchotaona anga poraitgen. Aro salo, aro jao, aro askirango chinrang ong·gen, aro a·ao jatrangni duk, aro sagalni, aro chi pokpekani gam·ani gimin gisik bilding bildang ong·gen. Aro a·gilsako ong·gnirangko nichaksoa, aro kenani gimin manderang sibokgen. Maina salgini bilrang ringrenggen. Aro unon uamang mandeni Depanteko bilmung aro rasong chabeamung aramo re·baako nikgen. Indiba iarang ong·bachengon na·simang nichaobo, sko de·chaobo, maina na·simangni piokani sepangjok. Uandakeba na·simangba iarangni ong·baengako nikon Isolni songnok sepangbaaha ine uibo. Anga beben na·simangna agana, ia pilak ong·kujana kingking ia chasong bon·angjawa. Salgi aro a·a bon·anggen, indiba angni kattarang bon·angjawa. Ia somoio na·simang angni poraitengon name knae ra·rikaha aro ma·siaha ine anga bebera·a. Ia somoio an·ching Lukni sea nama katta odhai 21 pod 28-ko niatgenchimon an·ching nikna gita man·a. Indiba iarang ong·bachengon na·simang nichaobo, sko de·chaobo, maina na·simangni piokani sepangjok. Jemangan Isolko bebera·gija, Isolni nikanio a·gilsakni kusina pakmani janggi tangengachim, na·simang je chinkoba na·simang nikengachim, una an·ching kena gita nangja. Mijatamni gisepo an·ching ia jajong aro askini nangdimaniko nikna gita man·a. Haida saobade kenengenok. Beben anga YouTube channel-o anga upload ka·ataha. Saobarangde ia video-ko nike an·sipu napilaha ine angna comment-rangko ka·ataha. Uni gimin na·simang kena gita nangja. Indiba na·simang ia somoio Isolni kattarango an·chingna aganenga. Indiba iarang ong·bachengon na·simang nichaobo, sko de·chaobo. Beben na·simang jemangan Isoloni chel·e janggi tangengachim na·simang mikrakbo. Jedakode na·simang chonkaman salo Isol baksa salgio dongna gita man·gen. An·chingko mikrakchina gitasa aganenga. An·chingko bebe ra·chinasa aganenga. Uni gimin ia indakgipa chinrangko nikenchim ong·ode an·ching batesa, an·ching an·tangtangko an·chingara Isolna on·na gita nanggen. Isolona re·bana gita nanggen. Uni gimin an·ching bebe ra·giparangde an·ching darangba an·ching kena gita nangja. Batesa an·chingara iarangko nikengon an·ching sakantian uina aro ma·sina nangchongmota. Ia somoi an·chingna rongtalen Isolni kattao an·chingna agana. Uandakeba na·simangba iarangni ong·baengako nikon Isolni songnok sepangbaaha ine uibo. Salgini songnok sepangbaaha. Uni gimin na·simang sakantian an·tangtangni janggi tanganio an·tangtangko tarie na·simang dongna gita nanggen. Beben ian mijatamni gisepo an·ching nikgronggijaniko an·ching nikaha. Ian Isolni kattarango sesogiminrang pilakan ong·baengjok aro chu·sokengaha ine an·ching nikna gita man·a. Beben an·ching iarangoni an·ching jokna gita an·chingara Isolko tangmitingon bebe ra·na gita nanggen. An·ching ia chinrangko nikanin an·ching kena gita nangja. Batesa an·tangko na·simang Isolna on·na gita nanggen. Jemangan Isolko uikujaengachim, jemangan Isolko ma·sikujaengachim, beben Isolko uigenchim ong·oba uigijagipa gita dake janggi tangenga. Uni gimin ian chin na·simangna ong·enga. Ian na·simangko Isol ia chinchian okamenga. Uni gimin na·simang re·babo. Isolni okamiting chol aro somaio. Isolni okamiting somaio na·simang re·baja ong·ode, chonkaman salode gimaaigenok. Uni gimin ia chinrangan an·chingna mesokenga. Uni gimin an·ching bebe ra·na gita nanga. An·ching an·tangtangni janggi tanganiko Isolna an·ching pakwatna gita nanga. Uni gimin an·ching salantio aro walantio Isolo bi·na gita nanga. Ia Isolni kattarangko poraina gita nanga. Isolo ka·donge an·chingara janggi tangna gita nanga. Unosa an·chingara jokataniko man·gen. Uni gimin na·simang darangba kena gita nangja. Ia chinrangko nikanina batesa an·chingara an·tangtangko Isolna on·na gita nanga. Na·simang sakantian ia somoio angni aganatanirangko na·simang sakantian knarikaha aro ma·sirikaha ine anga bebe ra·a. Na·simang sakantina chu·gimik kattarang ong·jagenchim ong·oba, na·simangni janggi tanganio Isolni donge dilani dakchak patiani ong·angkuchina. Na·simangni janggi tanganio Isolni bang·a patiani dakchakanirang ong·china. Na·simang norokoni jokna gita na·simang Isolko bebe ra·bo. Bebe ra·osa an·chingara jokataniko man·gen. Beben an·ching nikgronggijanirangko nikengaha, ong·ronggijarang ong·engaha, knaronggijagipa kattarangko an·ching knaengaha. Ian Isolni kattarango sesogiminrang ong·a. Mijatamni gisepoba jajong aro askini nangdimaniko nikna gita man·a. Ia somoio anga name rongtale na·simangna poraie mesokataha. Uni gimin ian Isolni kattarango segimin ong·a. Uni gimin ia kattarang chu·sokbaengjok. Uni gimin na·simang an·tangtangni janggina simsake, an·tangtangko tarie, Isolko bebe ra·e, kakket ong·e an·chingara janggi tangna gita nanggnok. Uni gimin ripengrang, da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Je manderangan ia video-ko niachim, na·simang share ka·atbo, jedakode ia video-ko nianichi manderang jean Isoloni chel·e janggi tangengachim, ia video-ko nianichi Isolona re·bae, Isolona am·pilna gita man·gen. Ia video-ko nianichi bang·a patianiko man·gen. Uni gimin, na·simangna mikkangchiba namnamgipa video-rangko na·simangna ia MMS Official YouTube channel-o ra·bana gita miksongenga. Uni gimin na·simang mikkangchiba ia MMS Official YouTube channel-oniko skidapani video-rangko na·simang man·angkugen, uni gimin na·simang nikangkugen. Uni gimin da·alni video-de iarangsan ong·aigen, na·simang sakantian uiaha aro ma·siaha, iarangara maini gimin ong·engachim. Iarangara na·simang sakantian ia video skianiko man·aha. Ia Isolni kattarangko anga poraitaha, na·simang sakantian name rongtale knarikaha aro ma·siaha ine anga bebe ra·a. Ripengrang, da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa pilaknan Isolni bang·a patiani dakchakanirang ong·china. Na·simangni janggi tanganio Isolni donge dilani dakchak patiani da·o aro pangnan ong·akochina. Knatimsoenggipa sakantikon mitela.